Let's learn some commonness in Yoruba language. Headache, ẹ̀fọ́rí, ẹ̀fọ́rí. So if you want to say I have headache, orí ń fọ́ mi, orí ń fọ́ mi. Or you say mo ní ẹ̀fọ́rí, mo ní ẹ̀fọ́rí. Stomach ache, inú ń run mí, inú ń run mí. It depends. You might also say inú ń dùn mí. Depends. Maybe it is pain or it is just ache. Stomach pain, inú ń dùn mí. Stomach ache, inú ń run mí, inú ń run mí. I have malaria. Mo ní àrùn ibà. Mo ní àrùn ibà. Ibà ń ṣe mí. Ibà ń ṣe mí. I'm having leg pain. I'm having leg pain. Ẹsẹ̀ ń dùn mí. Ẹsẹ̀ ń dùn mí. Ẹsẹ̀ ń dùn mí. I'm having shoulder pain. Èjìká ń dùn mí. Èjìká ń dùn mí. My fingers are aching. Ìka ń ro mí. Ìka ọwọ́ ń ro mí. Ìka ọwọ́ ń ro mí. I'm having toothache. Toothache. Eyín ń dùn mí. Eyín ń dùn mí. Eyín ń dùn mí. I have pile. I have pile or dysentery. Jẹ̀dí ń jẹ mí. Jẹ̀dí ń jẹ mí. Or mo ní jẹ̀díjẹ̀dí. Mo ní jẹ̀díjẹ̀dí. Learn something. Subscribe for more. Bye bye.